uang. Adilah dia wak sado kada ayah tadi. Tiba dia maknya namanya tarawih. Ku apanya ya? Karajonya berbeda. Karajo tarawih ko dan bininya ko tadi. Supaya kita ko tarawih ko solat tarawih setiap malam kita abainya, kita sayanginya, kita santuninya. Walaupun tarawih 8, walaupun tarawih 20, dimanapun yang kita sepakati di tempat awak tu, dan rancaknya apa ya? Salasian sampai habis. Kalau sembahyang 20, salasian sampai jangan sakareh lawan dia. Sudah isa tagak. Mulai dari Alhamdulillah Takasur sampai ke Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Nah laki-laki 3 saf. Selesai itu salam. Nanya kata lihat mulai liila fi Quraisyin kaca imam. Sudah 2 rakaat salam lah imam lihat caliak ke belakang 3 2 orang tentang imam tu lainnya. Kenapa? Karena 8 ko tadinya lah balik sadoe. Tapi di wangu tu nak dom itu mah. Wangu tu siko insyaallah lain dah. Cuba cari apa tai suak kaya dolan nak do kan. Cari orang cari apa tai suak kaya dolan. Nak do kan boleh tu tai suak. Ya, lah. Jadi tarawih ko kerajonya apapun dan sabana kata tarawih itu ya supaya kita dianggap mencintai tarawih, supaya kita dianggap melayani tarawih selama Ramadan kah gampangnya mananya kata Nabi man qama ma'al imama yansari falahu kutiba lahu qiyamul laili. Barang siapa yang tagak mengikuti imam dari awal sampai akhir, sampai salam, sampai witir, sampai akhirnya, kata Nabi, amwagi pahala untuknya siapa je solat samalam suntuk. Padahal awak tagak setengah jamnya pun lagi kau dapat lebih kau imam dan patas tu. Kan dua imam patas nama tu. Tak kantung tikung kan. Iya, masuk bandau lah. Penting kasih cacat tadi deh. Sasak awak lambui tarui. Iya. Karena itu tu kawan. Karena dia tu kawan. Yang penting gas pijak tadi. Ya kan ada orang pada itu lah. Tahu. Sikon ada orang. Dah. Aco mau tanya ke ibu. Iko musola itu masjid sama-sama 20 lah. Sudah tu di masjid kancang di sekolah ambil amano rame. Ada dan ha. Bahasa tidak ada. Bahasa buat. Di sekolah pan di situ 20 ah mana rame. Ada tu ha. Di sekolah pan di situ 8, tapi di sekolah kancang di situ lambe. Sekolah rame. Nah, atau bapak cara ya kok model patas tadi supir kami ke bapak dah alai kok kira lai kok laku lo sembahyang kami laku tapi dengan catatan buliannya menggas tu kancang dak bagai dah tapi jangan sampai masuk bandau. Ya, jangan sampai masuk bandau. Mana masuk bandau kancang pijak lagas baca Fatihah kancang lah karena musa napasnya talok, tapi jangan lupa samparanon mahrajal huruf dan tahsin. Contoh dek panjang napasnya apa? Dek ilo latihan menyalam tentang sanging urut taroi. Panjang napasnya talok Fatihah tu nyusa napasnya boleh, tapi jangan rusak tahsin dan mahrajal huruf atau tajwidnya. Atau apa nak wajib tu? Nak wajib tu makninat. Mana tu maknanya tu? Nyola baca Fatihah kancang, baca ayat kancang, rukuknya lah bantu bulu dia muyang ini le. Allahu Akbar. Mi Allah mana minta. Allahu Akbar. Tak dapat mangok kawan dia. Masuk bandau. Iya, itu dah masuk bandau tadi tu je tu. Berarti kancangnya dak bapa dah. Dak pada mana? Anu basim di bulan. Anu basim dah. Nah, inyo tu maknina tu ampe hukumnya
La solata wa lam tuma'inna. Tidak asal solat jikalau tidak tuma'nina. Mana letaknya tuma'nina? Sampai. Yang pertama sekali Allahu Akbar. Rukuk. Jangan bantu orang membuang ayu di padang lalang. Allahu Akbar. Patan mana tu? Ya, ukurannya diletakkan ia dalam gale, di siku di punggungnya tadi, nak terserak doh. Aku ukurannya. Aku ndak dah menyongkok seketiknya. Allahu Akbar. Nah, sudah tu i'tidal. Yang pertama itu, yang kedua i'tidal. Sami Allahu liman hamidah. Di mana letak tumak ninanya ya? Kata Nabi, lurian tulang belakang kau balik tagak tak. Lurian balik, lurian bakti, luri posisi biasa balik letak. Diam sejenak berapa lamanya? Sama jo membaca subhanallah sekali. Tak perlu panjang mana dah. Itu tu mana? Sudah tu yang ketiga, sujud. Allahu Akbar. Latan jidat kuah kanyang basuh awak. Jangan ujung kopiah. Kami kelaki pun banyak tu lagi kopiah kita berdaya kuah. Kasumayang kopiah badan kamu kuah atas caca sengene ujung kopiah dia. Sengene lagi. Kalau ditekan tu belituk lah. Ada tu belituk lah. Disayang ujung kopiah Mas mir dah ya. Iya caca bau kopiah. Maka kami laki-laki ke bapak ibu kalau ke solat kopiah yang hitam-hitam tu diangkat kate. Mana tu dinaikin kate. Ayo mana tu tapek mana tu. Dia yang sujud tu jidat. Lataannya kalau sebisa mungkin supaya normal aca-aca lah puncak hidung tapi jangan kancang mana kempes betul. Hidung lah pesek. Tahan sejenak jidat situ. 3. Yang kedua mana? Yang kampe akan bangkit kate dari sujud. Dari sujud Allahu Akbar. Aja langsung bangkak saya kate. Kena dulu tu bangkit dari sujud tadi dah. Langsung saya juko kate sekali. Allahu Akbar. Kecuali ada unsur. Mana unsurnya pertama asam murad. Tak namu dilipek dah. Nah kedua kok sakit pinggang tagak apa sepapai tangan itu yo model tu nya. Tapi kalau ndak ada unsur, luruin sewantalu Allahu Akbar. Nah Allah, luruin baru naik kata. Jadi ampe tu letaknya wajib hukum tumak-nina dalam mazhab Syafi'i. Apabila tumak-nina kau rusak, ndak sah solat. Kau Nabi dia mengatakan, la solata walam tumak-nina. Ndak sah solat walaupun solat wajib, walaupun solat sun. Jadi kancang boleh, tapi pakai kacau sapi. Oh, dah ada orang mental apa sapi je kan? Tidak boleh. Nanti tu je tinggal kami punya. Bangkit itu langsung kata. Oh, langsung kata ya? Kalau salah ni dah betul betul juga. Iya, betul. Jadi kalau lain bisa kita membenahi, atau nak kita benahi. Jadi hukumnya tu maknanya tu ampe yang tak lo banyak atau tu tampeknya nampak tu. Kalau lara pek limu tu kan lebih saya timu Tuhan ya. Kalau lah tahu terus diamalkan. Apabila andun tahu awak berbuat itu afu anna tu diampuni dia Tuhan. Kalau lu tahu awak hukumnya salah model tu. Jadi nan tarawih ko tadi katanya urusnya dengan baik, layaninya dengan baik, harganya dengan baik, mangkuknya lah ikut bisu untuk menolong awak. Nan bininya ko tadi. Ada siko kan lain berapa lama salat tarawih ko 20 sampai sejam. Sejam ya. Sejam ya. Berarti normal. Kancang mana tidak dan lambek mana tidak. Ada sebuah cerita. Nah, pas pertama Ramadan, contoh ambil contoh. Ini solat di Masjid Sampu. Nah, solat Masjid Sampu malam Ramadan pertama ko contoh ambil contoh mah. Dape lain menen patas tadi. Nendak tantu tikungan tadi. Itu bandau ya. Go kancang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Apa nak kacau bodoh-bodoh lah kau. Yo, bir, gas bir. Ya. Tak tentu bandau tu. Tak tentu mana gas bir. Kacaunya kan itu. Yo kancang. Ternyata dia terlampau kancang baca Fatihah tadi, angoklah sasak. Sudah membaca bismillah ke membaca ayat. Nak tak kanan nak dibaca lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Angoklah sasak dia kancang tadi. Inna. Nak tak kanan ujung dari inna kau tadi dah. Ani yang nan main ni lakang tak ada. Siapa nak kau main tak tentu tujuan inna nyoko doh. Entah inna atau inna, entah inna anzalnahu tak tentu dah. Tentu dah. Diam-diam saja mahal lakang. Inna lah 2 kali. Nak itu tekanan. Oh, nak main nara dah. Tak lah kata inna lama panjang nah tadi tak yuk takana ujung. Apa nak kata jamaah di belakang inna lillahi wa inna ya kan disambung inna atau inna entah ke situ entah inna alo tapi salah inna lillahi salah. Ya. Dapat iman dan patah serupa itu patang bisua cek lain baiklah kamu solat kau. Kira masa apa ala putaran imam nan kapal yang lame umur ala 75 tapi tak disuruh jadi imam nonyo nak jadi imamnya kerana nonyo mantan kori so ya ancak tagak Allah. Kata imam kau tadi tagak angke takbir sakete panjang dia sawo wancak. Apa nak kacek uang di belakang kau tadi? Per bila akan sampai pada kau. Apa nak kacanya? Asa kali kau dengan sembahyang kena lagi. Tak kadang tak sembahyang kena. Iyo dak painyo kakin petang celai ke suau kora, pai ke masadi. Ternyata dari memlame tadi jadi waktu tadi. Timbul aja dulu dalam rumah tadi. Oh iyo. Cito nampak masuk dah. Nampak lah imam depan tadi. Iyo bantu nyo di jorong sampu kau nyo nampak. Jadi itu apa maknanya Bapak Ibu? Ayahnya tugas nama Ramadan tadi mengajarkan kita selama Ramadan untuk bersifat ikhlas. Di beramal dalam Ramadan tu jangan karena ikut-ikutan tapi dasarilah dengan ikhlas. Kalau memang 20 keputusan awak ditampai awak tu dijalani karena tarawih kau berapa setahun berapa kali setahun datang sekali. Nah, adanya di bulan Ramadan jangan disesion. Tapi lawak bacaan dalilnya tadi ya lawak bacaan untuk tahun esok lain. Kalau tahun kini labis Ramadan labis tarawih nak dolai. Nah, jadi nan Ramadan ka mendidik kita, nan tarawih mendidik kita, mengajar kita. Yang ketiga nama anak yang pertama adalah apa tadi? Lailatul Qadar sampai balik 5 balik dengan nuzul Qur'an. Apa disebut Lailatul Qadar? Karena Lailatul Qadar kau sampai turunnya malaikat membawa Al-Quran tu juga malaikat Jibril. Di Lailatul Qadar kau malaikat Jibril tu turun ke bumi kau, seluruh malaikat kau nyoba atas izin Allah. Seluruh malaikat yang ada di langit itu turun ke bumi pada malam tu. Mencari siapa? Mencari hamba Allah yang sedang berzikir. Mulai daripada ngarojo turun contoh, layak dojo rumah lah kerana di puncak bukit itu rumah awak ciek saya di situ je. Yang malaikat Jibril tiba ke situ. Pai mengapanya? Pai mempreso orang yang ada dalam rumah tu. Apa nanya preso? Ya, nanya preso tu dua.
Pertama, lai koknya sedang beribadah. Yang kedua, lai koknya sedang lalu. Kalau dia sedang beribadah, sedang baca Quran, sedang zikir atau sedang solat, dilaporkan balik kata si anu tu sedang mengapa sebab yang kau tadi kata Jibril jawab sedang solat ya Allah. Sebab dia rumah cik lain, anda sepulang tu sedang mengapa sebab yang kau tadi Jibril, oh sedang bakau lalu ya Allah. Aku ni dah suat tu. Dina Lailatul Qadar adalah Lailatul Qadri khairum min alfi saharin. Di kalau awak lai dapat Lailatul Qadar dia di bulan kini ko bapak ibu kok lai dapat dak awak itu kalau memang ajal kita menjemput setelah Ramadan, biarlah ikhlaskan saja. Kenapa? Kalau dapat Lailatul Qadar itu sama dengan beribadah lebih dan kurang 83 tahun. Aku bonus ini lagi ada tuan. Katanya cik ya. Untuk pemor Ramadan nawa 20 malam atau 39 malam berdoa. Ya. Dek ibu awak sakit dak di subuh gua awak beramal. Di rumah gua maju di Muadam. Betul. Situ lah awak lain mengerjakan Ramadan lah tarawih awak seorang tu. Anak-anak lah, taruhlah anak-anak. Ya ya. Aku lai ajak tu dikero ya. Baik. Ya. Bulan Ramadan datang kerana sakit duit lain segala di orang tak segala di awak. Yang namanya kita manusia itu kan memang itu yang kebanyak tu. Datang Ramadan. Nah, Ramadan sabadun datang Ramadan tu sibuk mikir Ramadan SWT bulan puasa lah ya. Kecilnya mah 2 hari 3 hari jalan Ramadan. Pas masuk Ramadan baru puasa sehari. Apa nak kecilnya sabantai rayu di bola lain. Gitu loh. Nah, jadi kacek lewat tadi orang Ramadan, orang ke masjid, orang ke surau sementara waktu nenawak dak kalau sakit duit tinggallah di pala. Taruhlah di pala atau di ladang. Di situ sewa tarawihnya, di situ sewa witirnya. Apa kok lain termasuk itu kata beliau kan tahu? Kalau memang itu adalah dasarnya unsur, tetapi kita kembali kepada hadis Nabi. Sebab solat yang disyariatkan untuk berjamaah kok salah satunya termasuk solat tarawih. Di solat tarawih kok apabila kita lakukan dengan berjamaah pahalanya bisa dilipat. Ya, kenapa ya? Kok bisa dilipat? Awak ada seru hadis Nabi. Ya kullu amali bani adama yudhaiful hasanah. Satio amal anak Adam yudhaiful hasanah, kami lipat gandakan. Di amal awak di bulan Ramadan kau dilipat gandakan. Kalau cie dilipat ganda jadi 10. Nah, asra amsalihah dilipat menjadi 10. Tak sadang di situ saja Bapak Ibu. Apa tambahnya lagi ya? Tambahnya sab'ami'atan dhifin. Dilipek lo lain menjadi 700 kali le. Di asah kalau kita mengaji masalah hukum asah. Mengaji masalah hukum diterima, insya-Allah kalau dasarnya ikhlas, insya-Allah ditarik. Cuman yang kurang dapat ke abdolannya. Itu saja. Nang solat kita, nang ibadah kita, insya-Allah itu sah. Asalnya cukup rukun dan syarat. Cuma kesempurnaannya kurang. Kenapa? Karena kita tak berjamaah. Tapi kalau lah jamaah aja anak-anaknya setau. Jamaah juga anak-anaknya memang beko karena mengimamkan anaknya bininya memang berbeda daripada solat surang. Tetapi dan berjamaah di musola juga masjid berbeda. Memang beko lain rancak jo daripada seorang berimam juga anak bini kan. Tetapi kalau dibandingkan dengan pahala di masjid Juma Surau, alunnya tak ada. Cuma kesempurnaan itu saja dia yang kurangnya kan. Tapi yang sah, asal rukui, sah cukui rukun dan syarat, insyaallah pasti sah. Diterima, itu kita harus dalam ibadah itu harus yakin ditarik. Kalau beribadah dirasa tak yakin diterima tak tahu harus yakin. Awak mau kebatanya punya awak itu sawang ni. Oh betul. Nak pakai dah. InsyaAllah mudah-mudahan mungkin tahun kini mudah-mudahan tahun besok nak lain. Kalau lalu panjang jawab betul.
Jadi Lailatul Qadar Bapak Ibu anaknya. Nan kampe nama anaknya tadi dan kedua nama anaknya adalah Fitrah. Fitrah. Akal lebih mai fitrah wak sadoa? Lah. Alhamdulillah. Sebab kata Nabi juga hadis riwayat daripada Ibnu Abbas. Saumul amadu mu'allakum fis sama'i wal ardi zakatal fitri. Puasa yang kita kerajakan kata Nabi tergantung antara bumi dengan langit sabalun dibayar zakat fitrah. Jadi yang mau yakin dan percaya memanglah mungkin kita bayar zakat dan fitrah kita. Kalau nak punya kelebihan itu namanya zakat mal. Bagi yang puasa namanya zakat fitrah. Cuma tanya ke ibu-ibu amwala, untuk apa guna zakat mal dan untuk apa guna zakat fitrah? Menyelesaikan diri. Mantap. Zakat mal membersihkan harta. Mana dalilnya? Buka Al-Quran. Husmim amwalihim sadaqatin tutahirum wa tuzakihim. Ambillah sebagian daripada harta mereka itu dibayarkan sebagai zakatnya untuk pembersihan harta nanti tinggal. Kalau zakat fitrah apa? Betul. Salah satunya membersihkan diri. Tapi yang pertama kata Nabi adalah fardhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis riwayat Abu Dawud. Fardhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi mewajibkan untuk mengeluarkan zakat al-fitri, yaitu namanya zakat fitrah. Tuhbitun lis-shaimin. Jadi yang pertama ternyata gunanya zakat fitrah itu adalah untuk pembersihan orang yang berpuasa. Tuhratun lis-shaimin. Tuhra apa asal katanya taharah, berarti pembersihan. Lis-shaimin orang yang berpuasa. Kami tidak puasa dah ya. Tu dah bagai kami tidak ada bapita dah. Kerana awal kau tadi mengatakan adalah pembersihan orang yang puasa. Kalau kita tak dapat dan pertama dah, dan kedua. Mana yang keduanya? Wallawi. Mananya? Ucapan yang sia-sia. Mengecek tu sembarang saja. Menyakiti orang, menyinggung orang, ceplos-ceplos saja. Atau bulan Ramadan mereka mengecek ulah-ulah yang dilarang di agama. Itu namanya ucapan sia-sia. Itu yang kedua. Nah, ketiga apa? Warrafat. Perbuatan yang keji. Okeylah tak puasa, tapi perbuatan mulut, ucapan mulut. Okeylah ucapan mulut tak ada. Warrafat. Kerajaan salah, perbuatan salah. Keji dan mungkar. Anak do kami itu do ya. Menyebut uang kami dah. Aniang saya kami nya. Tak pernah kami mengunjung uang. Tak pernah kami sumpah serapa ke orang dah. Nah, sudah tu perbuatan kami tak lalu dan jahe. Elok saya kerajaan kami nya. Okeylah nanti go ko tak dua wak dah. Anu merampe. Apa tu? Tu'matun lil masakin. Memberi makan untuk orang miskin. Mangkok prioritas fitrahnya beda. Zakatnya fitrah beda. Dan zakat kok memang dalam asnaf dan selapan juga, tetapi ada kalau-kalonya. Tetapi dan fitrah prioritasnya fuqara wal masakin. Aku nan utama sekali. Orang fuqara ko adalah fakir. Di fakir jo miskin dan fitrah akunya. Itu yang paling utama sekali. Yang paling prioritas. Kalau nak zakat berbeza. Nan zakat mal ada haknya contoh. Ada risiko guru mengaji awak. Walaupun duitnya gak mapan, kalau nan zakat mal itu ada haknya, bisanya menerima. Tapi kalau nan fitrah belum tentu lah, kaji dulu. Kalau fitrah belum tentu lah. Memang berada dalam asnaf islapan, tapi belum tentu lah walaupun guru ngaji. Walaupun nyo berjalan fisabilillah, walaupun nyo bekot tukang dakwah, tukang ceramah, angkung kali, tapi calik lo, dikaji lo. Lai kok dapat nyo dek, walaupun berada dalam asnaf selapan, tapi dalam fitrah ada dah haknya untuk menerima atau hamil. Dalam Quran kan katakan apa namanya ayatnya tu? Ayat 62 ya. Nah, itu kan disebutkan
ambil zakat, ambil ko pengurus atau penerima. Caliak nyo. Mana caliak nyo? Kalau nyo banse, nyo pukara, nyo cie yo mendapatnya. Kalau nyo dilataan pukara, cie pukara nyo dapatnya. Jangan diambil lo sebagai ambil. Tu ganda nama tu. Jabatan tak boleh ganda kini dah. Pak Jorong nak awak jo. Ketua Bamus nak awak ini contoh ada boleh ganda. Cie aja. Di kalau kita ambil, cukup ambil saja. Ambo ambil mah tapi ambo pukara lah berarti dua dapat ambo tu lah bo nama tu. Sedekah tu. Di satu-satu. Lah atunan fitrah. Di agil kepada salurkan kepada yang tapek sebab fitrah ko sekali setahunnya. Kalau zakat mal boleh setiap bulan. Mana setiap bulannya? Kalau ketiak banyak sampai. Atau beko buah-buah nawak panen setiap bulan. Itu boleh. Tapi kalau yang fitrah sekali dalam apa yang fitrah ko fitri kembali kepada kasut, itulah yang mukasih tadi untuk pemberasihan. Dikembali untuk pemberasihan awak. Disalurkan kepada yang berhak menerima, yang terutama fakir dan miskin. Memang dalam asal serapan tu ada namanya mu'alaf. Orang Kristen masuk ada yang namanya fisabilillah. Fisabilillah ko banyak kajiannya. Banyak kajiannya fisabilillah. Mana nak kategori fisabilillah banyak. Tapi termasuk anak yang menuntut ilmu, itu ya. Itu termasuk fisabilillah. Kalau ke situ kita bagian satu asnaf itu boleh. Itu tak bagai itu dah. Itu fisabilillah namanya tu. Apa? Itu sudah tu sila janda-janda jompo. Itu dah. Janda-janda jompo. Tak janda kembang dah. Janda kembang. Janda-janda jompo caliak juga ada juga kategorinya. Mana kategorinya? Inyo seorang janda lah tua umur lah 60. Ada tak nak menanggung 100% biayanya? Kalau ada cari yang lain lu. Betul tu. Kalau ada contohnya anaknya kayu nak menanggung duitnya ku ndak akan kekurangannya. Jangan dia gila kayu cari yang lain lu. Betul tu. Walaupun dia janda, walaupun dia beko dak silanya lah tua. Betul. Sudah tu fitrah untuk pembangunan sekolah atau pembangunan pesantren atau pembangunan musola atau pembangunan masjid, itu hukum dasar yang ditentukan dalam Al-Quran tidak diperbolehkan. Kenapa? Sama juga anak yatim. Anak yatim tak boleh Nabi dia gitu zakat fitrah. Kenapa? Karena anak kita bahasa masjid jo masuk. Kenapa? Karena utang kita bahasa. Tanggungjawab kita bersama membangunnya. Kalau dulu tu diambil tu dari Baitul Mal, pembayar utang, ku ada utang disiko supaya nak jan dibayar jo, diagian jo kanyo fitrah ko, maka bijaksana lah sama itu seorang khalifah yang paling bijaksana diambil dari Baitul Mal. Bapa utang apa? Jangan diterima ya fitrah dah untuk pembangunan dah. Aku bayi utang tu. Apa itu tanggungjawabnya? Di kalau hukum dasarnya tak diperbolehkan. Ada kecualinya cieknya kelonggarannya mana? Contoh mohon maaf. Awak bulan puasa. Masuk awak ko bocor. Atau laba-laba dah you kuat awak pakai daruratun namanya. Darurat. Itu boleh. Awak ambil satu asnaf karena darurat namanya. Itu boleh. Awak akan dipakai. Tapi kalau tidak tu dah, ikut menurut agama, jumhur ulama ya tidak diperbolehkan masurau, masjid dimanapun, tidak diperbolehkan. Sebab ikut utang kita bersama, sama juga anak yatim tadi, anak awak bersama, tanggungjawab kita bersama. Sebab dalam masalah tadi ada sebagian ulama dulu memahami fisabilillah. Fisabilillah kau dah kena banyak pecahnya dimasukkan lah orang yang berhutang dalam pembangunan. Itu dulu tu dimasukkan fisabilillah. Kau tadi banyak pecahnya maka dimasukkan lah pengurus pembangunan masjid atau musola dalam keadaan berhutang daruratnya kadinya nyoba hutang. Maka diperbolehkanlah satu asnaf dilataan.
diambillah dari kata fisabilillah kau tadi. Itu dulu. Sama itu. Mangko adalah bantahan. Mangko itulah Umar bin Khattab kau tadi membuat lah diambil dari Baitul Mal pembayar tanglang tu supaya dia jangan ambil zakat fitrah. Itu contohnya kata. Apa tadi menyampaikan terjadi di situ ya? Sejak umum tadi yang biasa sampai itu mulai kami amalkan kan, kami lagi. Mau ayo ragu itu ya, masalah fisabilillah apa dek baik itu kan? Ya. Itu saru bagi fitrah. Kalau awak jadi, justru kami miskin ketek jadi lebih ya. Tapi kami tak lepas nih kami masuk fisabilillah, tidak kan itu yang berarti. Cuma miskin ketek tapi jadi ya. Ketek tapi jadi. Kalau banyak macam itu kan. Yang benar. Utamakan tadi kita juga. Betul. Kami jadi nominalnya justru yang miskin itu yang ketek jadi. Ketek ya. Mangkok pembagian fitrah kau tadi mangkok mohon maaf. Kita bukan maksud kita menyindir sebulan dan sebulan tujuannya merubah satu kebiasaan. Tidak, sepanjang kebiasaan itu ada dasarnya, itu tidak perlu kita rubah. Sepanjang itu ada dasarnya menurut agama awak, mana agama, mohon maaf jangan sampai patokkan awak nenek moyang. Bukan kita pasalan nenek moyang. Sebab agama kata Nabi bukan patokkan nenek moyang, tapi patokannya Quran dan sudah tu ijma, sudah tu kias ya, kan tu ya dah. Tapi jangan patokan, jangan sampai. Nah, mangkok nanam mil kau tadi kalau kita menanam mil harus pahamnya dengan iko. Utamakan yang nomor 2 Pak. Utamakan iko. Sebab dimanapun tampek kita khususlah Solok Selatan ndak kena do salapan tu. Indak ado salapan mansab tu ndak do. Kasalapan tu senap tu ndak do. Satu negara itu paling banyak 6 adonya. Tu paling banyak. 5 banyak. 5 kebanyakannya. Di kita utama dan 2 ko iko 8 ape ulama lah dalam kitab mana hukum pembagian fitrah utamakan 2 ko fakir dan miskin. Dan fisabilillah banyak sayangnya sebenarnya, banyak pecahnya. Kita ambil mereka, cuma tu kau membayang tadi, dan termasuk aman kita memakai fisabilillah kau, kita ambil anak yang sedang menuntut ilmu. Kalau tu tak ada perbedaan tu lah tu. Tapi kalau kita ambil mereka ustaz, belum tentu masuk lah. Kita ambil mereka guru ngaji, belum tentu masuk lah. Kalau di kategori fitrah kau tadi. Tapi kalau di zakat, itu ada haknya. Itu kalau caranya. Di untuk ke depan dawak sahabat tu saja. Di mana pun tampil dek kita karena tuntunannya kuado, ukurannya kuado, walaupun hanya ampek nanado tapi utama dan prioritas kata tadi. Pertama sekali fakir dan miskin cari mana? Mungkin berasa kalau nu pukara mungkin jarangnya dua tewaknya, tidak dua berasa. Dan pukara aku apanya dapat pagi ya pi pagi itu sekali, bahkan payah lo untuk pagi itu. Kalau kini tidak dua itu tu jadi kini kau miskin namanya. Aku nak kita utamakan dulu. Betul. Maksudnya selalu ya. Lagu apa? Lagu itu dah tapi di lagu buat jadi ni. Kita dah jadi lajar dia. Ya. Tapi dah sempurna. Kan itu juga nak fisabilillah wang mentuai. Wang nama ajar guru nama ajar fisabilillah je pun. Kan dia sama je tu tadi betul. Orang dan membagi ilmu, guru mengaji, sama baca kami tialak tiasa, aku kan membagi ilmu je dong. Nah, boleh dikategorikannya kepada fisabilillah tapi cari faktor ekonominya. Kalau nya memang tergolong miskin, itu ada haknya. Itu ada haknya. Tapi hak apa? Hak miskin. Jangan duanya. Kalau nya miskin, ambil. Tapi kalau memang beko ditampil awak kau berapa orang guru mengaji, memang ekonomi itu standarnya, aku diperbolehkan untuk apa kata tadi, untuk membagi satu asnaf untuknya kata tadi. Dak lanjut tagihan apa? Itu tagihan berjalan-jalan, kalau datang kita cari faktor ekonominya. Itu menurut ulama. Dak lo terlalu ego mana dah? Oh dak boleh, dak bukan tu. Lah karena mau bekonya sekadar contohnya beko memajah kajian libata contohnya itu, tapi memang layak lo dalam kategori miskin, duitnya ambil dia salah satu diletaknya fisabilillah, tapi bisa. Kau tak perlu siapa apa dia mah, tak banyak punya ni mah. Dah lo dapat kawan tu mana dah? Kalau ni, nan kami kagum dulu kami hobi kami ke sawah. Kini gara-gara air dado atau gara-gara harga barang meningkat.
kan. Tak bawa sawah padi je doh. Bawa lada jagung. Tak banyak peti dari buang lepas tinggal padi. Tak bisa kami masakan je pak jagung lain bawa pergi keluar. Dia apa kau tak bisa masakan di jagung? Tidak di kandung kau. Oh, hasil kuang. Oh, betul. Hasil kuang dia. Jarang kan dulu kan padi sekarang ada jagung lah. Itu padi itu mangkok gabah basonya padi kau tadi itu yang diarahkan itu makanan pokok. Jadi zakat kau pak. Nah, coba awak ingat ke belakang balik. Kau ada lupa kita ingat balik mazhab kita berapa? Empat. Yang pertama Hanafi, yang kedua Maliki, yang ketiga Syafi'i, yang keempat Hambali. Jadi pak mazhab kita kan empat kan? Empat. Yang membolehkan fitrah aku pakai piti pak, kalau kita mengaji hukum kita ngaji lalu. Yang membolehkan fitrah aku pakai piti nyuci mazhab ini. Sedangkan mazhab itu Syafi'i dah. Mazhab Syafi'i jo Maliki jo Hambali dak boleh berganti jo piti dah. Tu jo apa boya? Jo makan pokok. Apa makan pokok jangan jagung lai. Mana namu bisa kena jual awak tu nya. Itu nada atu di zakat. Itu di fitrah. Apa nak boleh ya? Apa penghasilan? Jadi yang boleh pakai peti hanya satu mazhab Hanafi. Risiko berapa kalau pakai bare? 10 tekong nanti 2,5 kilo ya. Kalau je piti 40 masih ada sebagian masyarakat kini kok komentarnya apa tahun patang 35 kini pokok lampe puluh maha taruye nanyi taruye fitra kace juga betul lah. Dia mau pasankan kepada awak, mau pasankan masalah fitrah tolong jangan kita nego. Kenapa? Fitrah kau sekali setahun untuk awaknya. Nanoto 3 balik tulun tantule. Nanome salili tangan tulun jalele. Akunya ikut awak ambil standar paling bawah. Menurut mazhab Syafi'i sabananya bukan 2,5 nanaman berapa? 2,7 2 kilo 7 on. Tunan baru aman. Mangkok kami di Stapui semenjak ambo tahu di Stapui itu fitrah kalau Jawa Barat 2 balai cantiang 2 suket. Encak terlebih daripada takut. Tu. Itu menurut Syafi'i. Tapi Syafi'i sebenarnya nak boleh pakai piti. Kalau menurut Hanafi yang kita pakai piti ko berapa kurangnya sebuah apa kalau makan pokok ya 3,8 3 kilo 8 on. Berarti kalau bare 3 kilo 8 on berapa tu? 3 kilo 8 on. 3 kilo saya 2 balai cantiang berapa? 2 balai cantiang ya. Tambah 8 on tu lagi. Sekitar 3 cantiang lah. Berarti 5 balai cantiang. Kalau menurut Maliki buat tak do. Kalau menurut Hanafi tak mulia agama. Kalau menurut Syafi'i tadi masih bendeng tu. Wak buat kini kau 2,5 kilo je. Sudah tu kalau dipiti sampai puluh. Pas harga barang dah. Apa pas pun lebih dah. Lebih seketik ya. Kalau menurut Hanafi nak berapa harga makanan pokok wajib sebanyak tu dibayar. Itu sebenarnya kalau menurut Hanafi. Contoh harga makanan pokok awak 60, tak bisa dikurang lah. Sebanyak tu dibayar itu menurut Hanafi. Cuman kini dan kita pakai di Indonesia Indonesia bukan awak di Sikoza lah. Kita pakai kini ko takaran makanan pokok Syafi'i jo. Dan kita pakai piti menurut Syafi'i jo. Padahal piti ko menurut Hanafi. Menurut Hanafi sebenarnya. Boleh ya? Kami waktu di Teluk Kantan lebih kurang 3 tahun di situ 3 partai pitawang kayak itu.
Ada yang 23.000, ada yang 25.000 dan ada yang 27.000. Itulah dasarnya tergantung jo makanan pokok awak. Kalau kita makan awak harian bare bulog, ayo bare bulog tak kian kau apa? Betul. Kalau makanan bare awak balinya 27 cantia, 27.000 sesuke, jadi giliran pita balinya bare bulog. Atuh dah, suatu leh. Ndak boleh. Nyokok dapet makanan awak bare bulog, ketika pitra di Bali bare mah. Aku nak sancaknya, kau dah lah makanan petang pakai 27.000 sesuke Bali ha. Badantang suo tadi itu makan. Giliran pitranya Bali bare bulog dah. Ya, tak masuk ada itu. Kenapa kau mana tahu? Memberi itu berilah dengan hal yang baik, jangan buruk. Nah, itu maksudnya. Kalau kacik bu tadi boleh, tergantung apa yang kita makan. Bila bersabit tadi, kami ada makan nasi kan ya, bahasa awak dak, baladang dak, makan ubi kami petang paginya. Atu agen kami apa ubi gitu kan yo. Jadi fitrah kok makanan pokok. Tidak harus ikut, tidak harus ikut apa makanan pokok awak. Tapi jangan sampai awak banego-nego, jangan sampai merasa maha fitrah. Kalau basuh awak api tahu. Bapi tahuan tu batitip nganyo bisu bagian kawak balik api tahu. Maka dalam hukum hadis, kemudian dalam hukum hadis Bapak Ibu ndak boleh magin fitrah kepada orang yang ndak solat dah. Apa kau tahu? Orang ndak solat tu hukumnya adalah fasikun. Ambo punya nabi. Basabo je orang nak metong batu kata kau tu ambo tempang ndak kanyo lai kelayak soyak. Ndak dah. Asamo je tu. Tapi itu hukum menurut Tapi kita pakai agama Islam ko namanya toleransi. Jadi kalau dalam lingkungan nagari, dalam kecamatan namanya hukum Abdullah toleransi. Mudah-mudahan dengan kita aginya beko fitrah atau zakat, mudah-mudahan tiba kesadarannya, tiba kebaikannya, dapat hidayah. Aku tujuannya. Tapi kalau menurut hadis, tak boleh memberikan zakat fitrah kepada orang yang tak sumayang. Itu karenanya menurut hadis. Bila kalau kita makai toleransi, maka kita ratuan lah. Walaupun nyo tak mayang mana, tak poso mana, kalau nyo fakir dan miskin, kita lagi supaya kau dapat melalui kau nyo bisa sadar, bisa nyo taat kepada Allah. Aku tujuan awak. Kalau paham masalah apa sah? Masalah fitrah sah? Dapat apa? Contoh sekali. Apa je lah? Ini pakai tadi apa banyak kalau harap sakit piti dong. Zakat piti. Kalau zakat piti. Itu kan dijadiin jagung tadi di piti. Tua 2,5%. 2,5%. Kalau dapat piti 1 juta, agian ke uang 25.000. Kan tak banyak dah. Cai uang banse anak-anak orang miskin apa? Untuk balik gulu-gulu dah kalian 25.000. Niat dalam hati awak mengeluarkan ndak perlu dulu teriak dah, ndak perlu kau zakat dan cukup bagian sekana. Tapi jangan nak yatim. Ndak nak yatim dah. Orang nan fakir dan miskin nampak dah bagian kan depan. Dapat jago 10 ton banyak piti 10. Berapa piti dah 10 ton dah besok? 10 kali 5 juta. Berarti 5 juta 1 juta 25.000 kali. Tak usah sudui itu. Sudui tak usah. Kami jalan tak apa. Kami dah jago musuh orang jalan sakit. Tak usah sudui. Tapi kenapa kok banyaknya orang nan malay mengaluana takui rugi. Tapi kalau kita kiki serupa itu, gadang rugi daripada labo besok dah. Apabila Allah kau mengakai nak berlaku hukum namanya fa'alul lama yurid, ditarik dari balik, gadang rugi daripada labo. Mengaluan yang hak orang itu hak orang yang seketik itu. Itu daki. Pemberasian ratu. Di termasuk fitrah tadi, termasuk pemberasian dosa awak. Kan pemberasian tadi lah. Di pemberasian. Di orang dan malay mengaluan zakat, padahal nyo sampai, mal nyo sampai, kok zakat buah-buahnya sampai, tapi nyo takut miskin kecek nyo mengambil itu haknya malay. Kalau tangan awak cerita ulama awak jak dulu.
Besok di akhirat dijalankan setrika api di atas punggungan sampai api dagingnya sampai tersangkut ke tulang, timbul balik digosok, itulah sampai hari kiamat. Tak kandai-kandai ke tulang, tumbuh daging lihat, gosok celai. Aku lah orang dan malih mengeluarkan zakat. Alun jalan. Alun itu. Beda sikap bohong ya. Kita sikap lah. Kita sikap lah. Ya, betul. Kami ada tengok ya. Nah, kan lu sampai kaji wakin tadi lah. Nah, contoh, awak ambillah contoh, lu ambillah contoh, lu ambo ada punya sawit 50 batang. Dia ambo dak taluk kerajo, do ambo pan uang. Nah, ambo pan uang bakerajo ambo pan lah orang mamuek Nah, berarti dapatlah hasil panen ambo ko sebanyak 5 juta contoh Di kaluan seluruhnya gaji orang, di kaluan seluruhnya utang piutang. Lah berapa tu lah selesai satrip tu, berapa lah biayanya lain. Kok 5 juta, berapa 1 juta lain. 1 juta tu nak di zakatnya, jangan di zakat ke 5 juta tu. Rugi awak dah Punya kawan tu. Atau apa punya kawan tu bah. Nyu nan di zakat tu nan barang. Iko kan modal awak tadi tu pupuak babali. Piti dak doro bautang ka toko lu. Aja gong lah baju pupuak dak bayu nyu sumpai pawi. Dek bayu zakat bakal jual, tapi utang jo kawan nak bayu dah. Nak beli dah. Jadi pun tahu. Utang apa ya? Karena gua wayang mulai lah ada utang lah. Ada utang tu yo tu sado tu. Boleh tu sado tu. Kan potong kalau 5 juta tu. Berarti berpotong sebanyak 125.000. Itu banyak potongnya. Apa rahasianya? Berapa tinggal itu 5 juta dikurang 125.000. Sampai juta 750.000 lah. Tu banyak lah. Apa rahsia lah nan tinggal kau karena kalau 125. Apabila 125 kau dak di kaluan dah, mangkok samulah santan sakanca masuk minyak tanah setitik. Dek gara-gara 25 dalam 1 juta dak di kaluan dah, busuk dek 1 juta kau tadi. Mangkok bak kata